makaon. Teka sa rabbit. Nagdamay, arao. Muna mo rabbit, oh. Oo. Wow, so cute. Kung gamay pa lang ko, muna lang ako ni feed. Ano ginakaon sa gamay ni rabbit? Feed, tagdo, gatas, tagdo dahon. Pakaunan mo rabbit. Oo. Sige, be. Pakaon na, be. Paano magpakaon sa baby rabbit? Show us. Okay, oh. Okay. Wala na karon. Nara na. Okay na na. Wow, kakaon din man. Be. Pero sala magkaon. Baby rabbit mo. Ga kapangatol. Magapangatol. Kung gamay pa lang go, muna lang ako pa pakaon sa ano. Ano ginaw? Gainom pa rin isang tubig, tagatas. Hindi nang gata siya. Ara si mamay, ara gay gadidi parang gagay mamay, tagainom na sa tubig. Dayon may gakaon sa feed, dahon. Ayan si Jai. No, mulang feeds. Ay, gano'n yung rabbit, baby rabbit? Kapag kapag gatol. Gapakatol. Ano nga lang sa imo, baby rabbit? Bibira, lang. Baby rabbit lang. Mm-mm. Ay, pila na ning edad sa imo, baby rabbit? 3. 3 na sa? Amo na ning 3 nga baby rabbit? Hindi galit ko. Ato na. 2 weeks old. Oo. 2 pa lang isa, pero tulok na. Gamay ako, para may bilang. Ay, wala man sa kakaon. Tumbot.